Aduh, malu nih gue. Tunggu dulu, gue tenangin diri dulu ya. Halo, Ching. Balik lagi nih sama orang gabut yang satu ini. Gimana kalian kaget gak nih dengan penampilan baru gue? First time nih. Gue muncul dengan rambut sependek ini. Biasanya kan rambut gue selalu terurai panjang kan? Nah, ini malah sampai tengkuk gue aja kelihatan loh. Menurut kalian gue lebih cocok rambut panjang atau pendeknya? Ya udahlah, daripada bahas rambut gue, gak penting lah ya. Nah, kalau gue mau nge-read video Sumtown Jakarta tahun 2023, yang dimana salah satu boy groupnya nyanyi lagu Hindu. Oh my God. Ternyata yang nyanyi Wifi membawakan lagu Caleb J It Has Only Me. Sebenarnya Wifi udah pernah cover lagu ini sih. Dulu waktu Wifi tour juga di Jakarta. Jadi mereka pasti udah nggak asing dan hafal pasti nih sama lagu inilah. Daripada banyak omor, mending kita langsung lihat videonya. Let's go! Mulai nih kita lihat Keke ganteng. Selalu diawali Ten yang nyanyi. Tapi kok sekarang Gun agak susah ya pengucapan bahasa Indonya. Padahal waktu pertama nyanyi ini dia paling bagus loh. Wah, nih paling bagus nih pengucapan yang ADR-nya. Gua tuh nungguin Win-Win deh, soalnya dulu gua suka dia. Waktu masih gabung di NCT 127. BTW sampai sekarang gua masih bingung mukanya. Xiao Jun dan Yang Yang. Kayaknya ini Xiao Jun bukan Xiao. Tolong jawab ya Waizeni. Akhirnya Win-Win muncul juga, gua tuh sampai sekarang masih berharap dia gabung lagi loh ke NCT 127.
kali ini gue bener deh ini Xiao Jun. Berarti yang rambutnya pink itu ya Nyan, bener kan Wei Zhenel? Sweet banget sih suaranya Xiao Jun. Terima kasih.